Ağaç. Deveni, bu ninde ağaç? Narat ağaçı bu kızım. Zor naratlar kökке kadar üsüp, şiş tartırga kökni dililer. Kıyaş çıkkaş, yağmur yağmazgaş, bigrek matur, ayaz gün diler. А вон елка. Елка түгел, кызым. Шыршы, ел. Яш шыршылар, кең итәкле күлмәкләрен кигәннәр. Җитәкләшеп, бергәләшеп, юл буена килгәннәр. Ә менә бу энәләр ылыс дип атала. Ылыс? Әйе, ул инде шыршының яфраклары була. Шыршы һәм нарат җәендә кышында һәр вакыт яшел төстә. Ардыңмы, кызым? Хәзер менә бер матуррак җирдә утырып ял итәбез, әйдә. Ой. Утыр, кызым. Нинди матур, әйбәт кызым. Ардыңмы? Дәвәни, мин дә шигырь беләм. Яле. Садикта өйрәттеләр. Эй, кызым, садикта түгел бит инде, бакчада дигән. Бакчада. Менә шулай. Җәй тәмле җиләкләрне кызылга буяп китә. Бар җиләкләрне буярга ничек буявы җитә? Ай,
Benim kışkınım gına benim, kızım gına benim. Bähtli bul yeme balam, bek matır söyleysin. Tagın şulay irenlerge tırışyarayım. Eduard bizning bilan bormasqa bo'ldimini? Bek barasi kelgan edi de, mashinaga siymadi ish. Bagajnikka o'tirtasi qolgan ekan o'zin. Baribir sizni topam dedi u. Mana kelib jetar hali, ko'rda tur. Qo'yan topsin endi u munda o'rmonda. Ул табыр, аңа ышансаң. Я нәрсәдән башлыйбыз? Фәрәнгә эшибезме? Erşi uskenimeydi. Zöti, Ау. ince tavuş bu. Hayali, qarayğali. Bu Tuqran ulan. Urman tabibı. Doktor. Aye, Tuqran her bir ağaçını tok soğup qaray. Kışlı hem uzun burunu şunday zor işke yaray. Ağaç kibirgen qırtlarını izlep şuqa bitire. Urman tabibi bulup ol pek köp fayda kitire. Әтей. Әсі қатырлайсың ба? Кішкене шақта бізге міне мындай шиғыр үйреткен едің. Тоқ қаран, тоқталдатып отырам. Миште бәліш пішәдір, шуны күтіп отырам. Unutmağın. Gümbeler. Aytırsınlar kaşı şunu. Gümbeler bizning bilan. Men o'shan gümbelerni bek usta izlay bilam. Oq, qizil gümbelerni tabamda kesib olam. Men ularni hech butaman. Joylab kartinga solam. Hey, ulam! Sen nişik jiyarga kerak ekanin bilmeysin jemey tur. Qaytqanda jiyarbız. Ay. Olşan. Vay. Ya güzel balalar. Hazır ben sizge tabışmak aytam. Ağızlı var, sili almay. Moyunu yok, bir başı. Ayağı yok, üzde yürüy. Күзләре var, yok qaşı. Ya, qaysı kız bile cevabın? Ha? Kamil oğlum, bilesin mi? Bilesin mi? Bildim. Balık. Dürüst. Hazır, meneken tağlağız indi. Qanatı var, uçalmay. O'zi yerda turolmay. Süzüp tutabız jayin. Bek haylakar balık. Jayin. Timal abi. Gel oğlum. Peki, men üretken şiirini silep ko'rsat hali. Balıkçı sabır bula, balıkçı tüzüm bula. Jayın yarda kışın bizde karmak salıp otura. Balıklar anı tanıy, bu diler eybet abay. Sualşanını karmaktan alıp gitsen de yarı. Buldurdun oğlum. Aferin. Deveti, men de üskeş balıkçı bulam. Bulursun oğlum, bulursun. Әнеге аны үскәнне көтіп тұрырға. Рағат әлі қормағыңны. Вәт, мына енді сен қазір балықшы болдың.
Zata barma yürgem, zata barma, ulu yol bit belki adaşma. Син беләсеңме? Кеше өч нәрсәгә карап һич туймый икән. Берсе аккан суга, икенчесе янган учакка, өченчесе йолдызлы күккә. Кая йөриләр икән болар, балыкчылар? Ухашыйбызмы без бүген, юкмы? Булмас ахры. Шул үзебез алып килгән бәрәңге белән генә канәгатьләнергә туры килер. Әйттем ич, табачак ул безне дип. Да, вот это любовь. Мәхәббәт дигән. Мәхәббәт. Үткәннәрне кабатлау. Повторение пройденного. Табигать. Природа. Урман. Лес. Агач. Дерево. Нарат. Сосна. Чыршы. Ель. Җәй. Лето. Яшел. Зеленый. Кызыл. Красный. Ак. Белый. Ал. Розовый. Җиләк. Ягода. Бәрәңге. Картошка. Тукран. Дятел. Табиб. Доктор. Гөмбә. Гриб. Гөмбәләр. Грибы. Табышмак. Загадка. Балык. Рыба. Җәен. Сом. Күл. Озеро. Гаилә. Семья.